No, ja kalau han salit me kampe ma bedurel, han sima hoet na usia sa alekat. Hai belum. Han luin. Bapa mama han luin ok. Abah, ya Bapa, aku mengucap syukur kepadamu atas kebaikanmu, atas ciptaan. Bapa telah menciptakan bumi sebagai ibu pertiwi kami, tempat tinggal kami. Menciptakan saudari laut, tempat biota laut tinggal dan mencari makan. Juga tempat nelayan mencari sumber rezeki. Ada pula pohon-pohon di darat, tempat burung bersarang dan sumber makanan bagi kera gunung. Tidak lupa pula engkau membangunkan langit sebagai atap bumi ibu pertiwi kami. Saudara matahari pun tak ketinggalan sebagai sumber cahaya dikala di pagi hari hingga sore hari, dan saudari bulan dan bintang ketika malam hari. Kami tidak akan berhenti memujimu Bapa, karena kami adalah ciptaanmu. Masih banyak ciptaanmu sebagai bukti bahwa alam raya adalah karya Bapa. Di setiap jengkal derap sajak-sajakku, engkau hadir dan menghembusnya dengan panorama alam yang memesona. Di tempat-tempat mangkal aku mengasuh, engkau hadir dengan selaksa harap yang menghauskan. Tuhan, pajangkanlah puisiku dalam galeri keindahanmu yang kekal, biar puji-pujianku membumbung abadi dalam nama. Allah sumber cinta, Allah penuh cinta, Allah maha cinta, tak ada kata terindah selain ku bersyukur dan berterima kasih. Tak ada kata terindah untuk cintamu yang besar terhadap diriku yang hina ini. Lewat mereka semua yang menjadi perantara cintamu, yaitu orang tua, saudara-saudari, para guru, sahabat, mereka semua yang sungguh mencintaiku. Allah maha cinta, berikanlah juga cinta kepada mereka dengan rahmat kesehatan, kekuatan kesabaran, dan rezeki dalam seluruh perjalanan. Dan bagi mereka yang sudah meninggal, curahkanlah cintamu dengan rahmat pengampunan atas dosa-dosa semua yang berkanjang di dunia ini. Akhirnya Tuhan Maha Cinta, ku bersyukur dan berterima kasih untuk cintamu yang kurasakan sungguh berarti bagi diriku. Tuhan, aku percaya bahwa engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Bahwa engkau lah yang memberiku secerca harapan ketika aku merasa putus asa dan berpikir untuk meninggalkan jalan ini. Bahwa engkau yang memberiku orang-orang yang senantiasa mendukungku dalam menggapai tujuan hidupku. Di saat suka, engkau menghadirkan orang-orang untuk ikut berbahagia bersamaku. Di saat aku jatuh, engkau menopangku melalui orang yang selalu ada di sisiku dan mendukungku. Ya Tuhan, aku percaya bahwa rencanamu adalah yang terbaik. Di saat aku kehilangan harapan, Tuhan, aku percaya padamu. Keningan, hidup memang kesempatan, namun terkadang kita lupa karena kenikmatan hidup, hingga membuat hidup penuh hamburadu. Lupakah kamu akan jalan dalam keheningan tempat kita mengadu pada Sang Ilahi? Biarkan matamu tertutup, katuplah tangan, arahkanlah hati dan pikiran. Tentu di setiap ujung doamu, Tuhan selalu mengabulkan. Tuhan ada di mana-mana. Tuhan, kau menyapaku lewat desiran angin pantai. Ombak yang bergelora menghantam bibir pantai. Engkau memandangku dari balik awan,
dan tersenyum ketika matahari memuncak. Aku ikut gembira ketika mendengar kicauan burung ciptaan. Ketika aku merenung, engkau ada dan bertanya lewat guntur di balik gunung, apa yang engkau renungkan? Ketika aku bersedih, engkau hadir membelaiku dengan lembut lewat hembusan angin sepoi-sepoi. Di setiap waktu engkau ada untukku. Rasanya begitu sejuk, segar, dan menenangkan hingga merembes ke seluruh tubuh. Tuhan, engkau selalu bersama dan menjagaku. Bila aku ingin, engkau akan hadir selalu. Terima kasih untuk para penjasa dan para pencinta tanpa nama. Terima kasih untuk hati yang lapang. Terima kasih untuk cinta yang utuh. Terima kasih untuk senyum yang tulus. Terima kasih untuk keikhlasan. Terima kasih untuk setiap lantunan doa. Doa kalian adalah langit, sebab kemanapun ku pergi, pasti selalu berlindung di bawahnya. Terima kasih Tuhan, terima kasih semuanya.